hea meel üksteist näha pühakojas ja alustada tänast teenistust meie issanda Jeesuse Kristuse nimel. Psalmist ütleb, issand on kuningas igavesti, sinu Jumal Siion põlvest põlve, halleluuja. Ma usun, et meie südametes on tänu, issand on kuningas, ta valitseb, ta on hea. Mul on hea meel, et täna muusika osas ja ka meid kaasa kutsudes mõne lauluga teenivad Marika ja Jaana ja need on ühe põlvkonna laulud. Ma usun, et te tunnete selle ajastu ära. Need on laulud, mida me kogudusega laulsime ka Suigus, kui meil olid need laagripäevad. Nii et oleme rõõmsad, oleme tänulikud. Nende tänu ja ülistusmõtetega jätkame. Laulame ühiselt laulu number 5. Oh, võtkem Jumalat suust, südamest nüüd kiita ja tõuseme, et seda laulu laulda.
võtame istet ja laulame veel ühe imearmsa laulu 566. Mul on selle lauluga üks nagu mälestus või teie võite kinnitada, kas see nii oli, et kui ma elasin mitte Pärnus, vaid Tõrvas ja kui ma mõnel korral Pärnusse sattusin, siis ikka ja jälle lauldi seda laulu. Ma ei tea, kas see on nii armas meie kogudusele. Ma usun, et on. Laulame ühiselt. Tänane evangeeliumi tekst, mis on kalendris, on meile tuttav kirjakoht rikkast mehest ja vaesest Laatsarusest. Ilmselt me teame seda üsna hästi, oli rikas mees, kes elas siin elus hästi, aga kui ta ära suri, siis tal oli halb, oli halvas kohas, halvas. Ja oli vaene Laatsarus, kellel oli halb elu, raske elu, aga kui ta ära suri, siis oli tal hästi. Selline õigluse printsiip, et kellel siin on hea, sellel on seal halb ja vastupidi. Selline lugu. Ja see on nagu õiglane. Ja teame ka, et see rikas mees, siis kui ta sinna seal halvas paigas oli, hüüdis isa Abrahami, et aita, et mul läheks vähe kergemaks siin. Aga ta ütles, et ei saa aidata. Ja seda teksti küllaltki palju kasutatakse ja seletatakse ja tõlgendatakse ja ma ei loe seda tervikuna ette, ma küsisin veel, vend Aldur Vunk peab sel teemal täna jutluse ja loeb selle tervikuna, ma loen ainult ühe väikse osa. Aga ma nimetan ainult ära ühe niisuguse asja, mis mind on selle loo juures nagu kõige rohkem kas puudutanud või küsima pannud. Ja nimelt see, et see rikas mees, kes oli vatune, nagu me kõik,
oma loomulikus olemises hüüdis isa Abrahami poole ja Abraham ütles, et ma ei saa sind aidata. Aga kui ta oleks hüüdnud Jeesuse poole, kas Jeesus oleks saanud aidata? See on mõttekoht. Et kui see Jeesus selle loo rääkis, siis ta polnud veel kannatanud, surnud, üles tõusnud ja selles mõttes nagu lunastus polnud veel toimunud. Aga meie oleme selles osas nagu teises olukorras. Aga eks me kuuleme sellest pikemalt täna. Aga ma loen ja tõuseme selle tekstist 5 salmi. Siis sündis, et vaene suri ja inglid kandsid Abrahami juurde, aga ka rikas suri ja maeti maha. Kui ta siis põrgus suures valus ja oma silmad üles tõstis, nägi ta Abrahami kaugelt ja Laatsarust tema juures. Ja ta hüüdis ja ütles, isa Abraham, halasta mu peale. Ja läkita Laatsarus, et ta oma sõrme otsa kastaks vette ja jahutaks mu keelt, sest ma tunnen suurt piina selles tuleleegis. Aga Abraham ütles, laps, mõtle, et sa oled oma hea põlve elus kätte saanud ja Laatsarus nõnda samuti kurja. Nüüd lohutatakse teda siin ja sina oled piinas. Amen. Ja me palvetame. Issand, me täname selle päeva eest, täname selle sõna eest, selle loo eest. Issand, ja palume, et sa räägiks täna meie vastu ja saadaks korda meie südames, mis vaja. Issand, palume ka meie pastori Enoki eest, kes on täna naaberkoguduses ja kingi ka talle hea osa ja sellele kogudusele, kus ta on. Palume ka nende koguduste eest, kus on aastapäevad, on Keila baptisti kogudus, Laagri kristlik kogudus ja Luguse kogudus. Issand, õnnista ka neid ja kui nad tulevad kokku ja issand, ole armuline nende vastu ja kõigi meie koguduste vastu ja kogu risti rahva vastu ja meie ka Eesti rahva vastu. Issand, tänu sulle. Ja õnnista ka meid, ära unusta, kui me täna siin oleme. Issand, õnnista sõna, õnnista laulu, õnnista palveid. Issand, et see tund sinu jalgade ees oleks viljakas ja õnnistatud. Aamen. Saame üheskoos ühe laulu laulda. Ma ei tea, kui peaks valima kogudusele hümni, siis see võiks olla üks kandidaaట్లాul, sest siin on öeldud, et Immanuel, issand on meiega. Neid kogudusi ei ole palju Eestis, kes kannavad sellist nime. Laulame üheskoos ja peale seda ma ootan kõiki pühakooli lapsi siia ülesse.
õpetajaga siia. Isegi õpetajatega. Me oleme põnevil, millest lapsed täna räägivad. No väikestega me räägime sellest, kuidas Jumal on kõikjal olev. Jumal on kõikjal olev. Jah. See on põnev teema. Ja suuremate lastega on meil täna Noa lugu. Mõlemad on tähtsad lood. Tõuseme kogudusega ja palvetame, et need tunnid läheksid korda. Isa taevas, tänu sulle, et sina viibid kõikjal ja see on imeks pandav, kui me vaatame loodust, näeme su kätetööd ja me usume, et täna oled sina siin, meie keskel. Ja päris ime on see, kui me ütleme, et sa elad meie südames. Kuidas on küll see võimalik, aga see on nii. Me täname sind. Issand, õnnista lapsi, kui nad lähevad tundi, luba, et see teema, need mõtted võiksid jõuda kõigi lasteni ja õnnista ka neid, kes arutlevad täna Noa loo üle, kõneta neid ka selle loo läbi. Tänu, et sina, Jeesus, oled meie hea sõber, meie päästja. Aamen.
nüüd me vaatame pisut ettepoole ja teadete poole. Kooriliikmed teavad, nemad kogunevad peale jumalateenistust, harjutavad laule, aga kell 1 peale lõunat alfa kursus jätkab. Võid ühe klahvi panna edasi, pärast tuleme tagasi. Et alfa kursus jätkab, meil oli hea meel 4 kursusest osavõtjat tervitada esimesel korral, aga me loodame, et tuleb inimesi veel juurde. See võimalus on vähemalt esimesel 3 korral liituda alfa kursusega. Nii et tehke jätkuvalt ka eestpalvet ja kui on mõni sõber, kes on huvitatud, siis julgustage teda tulema. Kell 17 peale lõunat, kuu viimasel pühapäeval on allianss palvekoosolek Pärnu palvekätel. Kolmapäeval on piiblitund ja neljapäeval on väärikate osadus. Reedel on palvekoosolek, kell 17, kell 18 kogunevad noored ja järgmisel pühapäeval, kui Jumal kingib meile elu ja võimalust, siis kell 10 ja kell 17 peale lõunat on koos leiva murdmisega Jumala teenistus. Me oleme neid teateid kuulnud ja näinud pühapäevast pühapäeva. Ma mõnikord oma argitööd tehas neljapäeval korraga avastan, vaatan, et kell 11 või midagi sinna kanti, et armsad õed-vennad on kogunenud ja mul nagu ei ole see hästi meeleski või mõtteski. Ma tahaksin, Ester, tule siia ülesse, räägi, mida väärikad teevad neljapäeval. Et need ei ole niisugused kuivad teated, millest me lihtsalt osa saame ja siis ära unustame. Et tule räägi mõne sõnaga. Tere, armas kogudus Joel, siis palus mul rääkida, mis me teeme neljapäeviti. See neljapäevane on lihtsalt selline võimalus umbes paar tundi olla usklikel koos ja olla koos Jumalaga. Me loeme seal Jumala sõna, praegu on pooleli Osvald Tärgi psalmide raamat, see on küll juba lõpusirgel, aga küll me leiame siis uue raamatu, mida edasi lugeda. Ja peale seda lugemist me nagu arutame, kas kellelgi tekkis sellega seoses mõtteid. Kuna meid on suhteliselt vähe koos, käib umbes 8-10, siis peale seda on võimalus igaühel palvetada, mis tema südamel on. Sellises suures koguduses sellist võimalust ei ole, aga seal on väga hea võimalus jagada oma muresid, rõõmu. Jagatud mure on ju pool muret. Ja kui jagad rõõmu, siis see kasvab sellega selles. Ja on muidugi lauaosadus, peame sünnipäevi, kui kellelgi on sünnipäevad. Ja seoses sellega mul ongi nagu piiblis on öeldud, õpetussõnades 11-17, kes peab osadust, teeb head iseendale, aga kes ennast eraldab, on julm oma enese ihu vastu. Ja on ka üleskutse, kes tõesti tunneb, et ta tahaks nagu oma ihule midagi head teha. Tulge, meil on vaja uusi inimesi, sellepärast, et aeg teeb oma tööd, meid väheneb seal iga aastaga. Nii et tulge, olete kõik oodatud Jumalaga veetma paar tundi neljapäeviti. Väärikatest oleme kuulnud, aga mis noored teevad? Astrid, ole hea, räägi mõne sõnaga noortest ka. Et võib-olla me unustame täiesti ära reedel, kus me oleme oma töönädala läbinud, mõnuleme juba kodus, noored on tulnud kokku. Noorte see tund on väga sarnane selle väärikate tunniga, nagu ma kuulsin praegu. Meie oleme ka paar tundi koos osaduses, loeme Jumala sõna, noored õpivad tundma, mis piiblis on kirjas, väike söögiosadus, alguspalve, lõpupalve. Et me alustasime natuke enne jõule eelmisel aastal ja ma olen Jumalale hästi tänulik, meil on nimekirjas 12 noort, aktiivselt käib kohal 11 nendest. Et ma olen iga kord nii üllatunud, et nad tulevad jälle, ma olen nii rõõmus, et nad tulevad ja ma tänan Jumalat selle armu eest. Ja ma tänan kõiki eestpalvetajaid, kes noori südames kannavad ja seda tööd. Ja ma tänan kõiki kaastöölisi, kes aitavad seda läbi viia.
ja mulle tuli südamesse veel selline asi, et noored väga-väga vajavad meie eest palveid. Ma printisin iga noore nime ühele väikesele paberile ja teen üleskutse koguduse liikmetele, et kui kellelgi on südames võtta üks noor omale eespalve lapseks, siis täna võib tulla minu juurde ja võtta siit ühe nime ja hoida seda noort püsivalt palves, et nad oleksid alati hoitud. Ja kes seda nime ei võta, ikka hoidke meid palves. Aitäh! Mul oleks olnud hea meel, kui vend Aldur oleks siin olnud ja rääkinud meeste heast võimalusest tulla üheskoos palvele. Suiku, see on juba selline traditsioon, et isegi kõvemad pead ei mäleta, millal see algas. Aga 7. oktoobril, ja ma arvan, et kõige kohasem aeg on just kell 6, tulla kokku meestel, pange see aeg kinni, iga mees, kes on sellest palveosadusest osa võtnud, ei ole kahetsenud. Vähemalt minu kõrvu ei ole see kostunud. See on hea võimalus olla pikemalt üheskoos osaduses. Nii et jätame selle päeva ka endale meelde. Nüüd me peatselt paneme kokku kaasa toodud ohvrianni, aga ma tahaksin enne seda küsida, et kas kellelgi on mõni eestpalve soov, mida me ka üheskoos võiksime eestpalves Jumala ette tuua, koos tänu ka ohvri eest, siis see on praegu võimalus. Jah. Meie koguduses on need väiksed eestpalve karbid ka. Me võime neid julgesti kasutada, seal on paberpliiats, sa saad oma eestpalve sooviga anonüümselt panna sinna eestpalve karpi ja me tahame kogudusega nende eestpalvete eest ikka palvetada. Aga laulame ühiselt, jah? Jah. Laulame ühe, ma ei tea, kas see on siis vana aja laul, aga see on üks tore laul. Paneme selle laulu ajal ohvri kokku. Ma räägin teile ühe väikse loo, nii kaua kuni lauljad kogunevad. Mõni päev tagasi oli minu ühel töökaaslasel sünnipäev ja ma ei saanud teda kohe samal päeval tervitada ja oli järgmine päev ja hommikul ma surusin ta kätt ja siis ma soovisin, et palju õnne ja Jumala õnnistust. Ta ütles niimoodi, et eile ei soovinud mulle seda viimast soovi küll mitte keegi, aga see on nii vajalik. Jumala õnnistus on nii oluline. We
issand, sa näed, me oleme veel rännaku teel. siin on meie vajadused, meie elud, meie mured, meie rõõmud. Isa, me toome palves Tiina sinu ette, palume armu ja halastust sinu käest temale ja kogu ta perele. Issand, sa kuulsid Kadri tunnistust. Ole kogu nende perega, õnnista, juhata neid. Isa, sa näed eestpalve soovi Valduri hääle pärast. Me palume, et sina ise puudutaksid teda, et ta hääl saaks korda, et ta saaks sind tänada ja ülistada kogu oma häälega. See on sinu käes võimalik. Kuule meie alandlikku palvet. Ja issand, sa näed meie rännakul, me vajame ka neid materiaalseid ohvreid, et tuba oleks soe ja valge, õnnista ka seda ohvrit. Et sinu nimi saaks austatud, et sinu riigi töö edeneks. Ja tänu, et sa õnnistad ka igat ühte meist, kes me oleme saanud midagi panna ohvrikarpi, aga sa õnnistad ka neid, kes ei ole saanud, sest sina oled suurem, sina oled armulisem, sina oled vägevam kui ükski inimene. Tänu su headuse ja helduse eest. Ja õnnista ka nüüd oma sõna, mida me kuuleme, tähele paneme, aita, et me südamed oleksid avatud. Kõneta meid. Aamen. Ja nii nagu olid meie palves viimased sõnad, pöördumegi Jumala sõna poole. Sest need kirjakohad, millest täna veel juttu tuleb, on Jeesuse enese suust. Ja nagu siin vend Meelis juba hoiatas, meil peab olema kannatust ja üks kirjakoht, mida me väga hästi tunneme, seda kuulame veel kord. Ja ega me pole selles üksi, sest kristlase jaoks on ikkagi üks tähtsamaid asju võrgustik, teised kristlased üle maailma. Ja väga paljud kasutavad täna Jumala tarkuse juurde jõudmiseks just sedasama kirjakohta. Ja ma arvan, et pühakirjas ei olegi sellist kohta, mida oleks meil liiga palju räägitud. Iga kord avanevad nad veidi teistmoodi. See sõltub ju ka meist, kes me neid loeme, kuuleme, mõtleme nende üle. Aga täna siis on meie kalendris selline kirjakoht, mis on Luuka evangeeliumis 16. peatükis 19. salmist kuni 31. salmini. Oli üks rikas inimene ja tal oli kombeks rõivastuda purpurisse ja peenlinasesse, pidutsedes päevast päeva rõõmsasti. Aga üks vaene, Laatsarus nimi, oli maas tema värava ees täis paiseid ja püüdis oma kõhtu täita leivaraasukestega, mis rikka laualt kukkusid. Kui koeradki tulid ja lakkusid tema paiseid. Siis sündis, et vaene suri ja inglid kandsid ta Abrahami sülle. Aga ka rikas suri ja maeti maha. Ja põrgus piineldes tõstis ta oma silmad üles ja nägi Abrahami kaugelt ja Laatsarust tema süles. Ja ta hüüdis,
isa Abraham, halasta minu peale ja saada Laatsarus, et ta kastaks oma sõrmeotsa vette ja jahutaks mu keelt, sest ma tunnen suurt valu selles leegis. Aga Abraham ütles, laps, tuleta meelde, et sa oled oma hea põlve elus kätte saanud ja nõnda samuti Laatsarus halva. Nüüd lohutatakse teda siin, sina aga tunned valu. Ja pealegi on meie ja teie vahele seatud suur kuristik, et need, kes tahavad siit teie juurde minna, ei saa, ega tulda ka sealt meie juurde. Aga tema ütles, ma palun siis sind, isa, et sa saadaksid Laatsaruse mu isa kotta, sest mul on 5 venda, et ta hoiataks neid, et nemadki ei satuks siia piinapaika. Kuid Abraham ütles, neil on Mooses ja prohvetid, kuulaku nad neid. Ent tema ütles, ei sugugi, isa Abraham, vaid kui keegi surnuist nende juurde läheks, siis nad parandaksid meelt. Ja Abraham aga ütles talle, kui nad ei kuula Moosest ja prohveteid, ei neid veena siis ka see, kui keegi surnuist üles tõuseks. Aamen. Lugege Moosest ja prohveteid. On selgelt öeldud, nad on meile antud selleks, et me ei satuks sinna piinapaika, mis võib olla veel lihtsamad. Aga ometi on selle kirjakoha pealkirjaks meie piiblitõlkijad valinud tähendamissõna rikkast mehest ja vaesest Laatsarusest. Ja ausalt öeldes minul on suur arusaamatus selle üle, mille poolest see nüüd tähendamissõna on. Ma saan aru, et tähendamissõnad on siin mitu peatükki järjest ja kui hoolega piiblit uurida, siis saab ka aru, et see lugu on räägitud nii jüngritele, kes ju siin ka lausa mõnes kirjakohas tulevad edasi ja räägivad, aga ka variseridele ja tölneritele. Ja kui nüüd võtta ikkagi nüüd sellist, kui ma meenutan ülikooli ajast veel niisugust asja nagu allikakriitika, siis igat allikat kirja kohta tuleks kõigepealt alguses vaadata selle pilguga, kellele ta on kirjutatud, milleks ta on kirjutatud ja mis võib selle sõnum tegelikult olla. Sest kirjutatud on ju palju asju, maha kirjutatud on veel rohkem asju ja selles võib tekkida väike segadus. Aga see kirjakoht ei ole üleüldse tähendamissõnade moodi. Tähendamissõnades on ju alati natuke teine struktuur, seal on öeldud midagi ja siis toodud maapealne näide selle kohta, aga siin seda ju ei ole. Siin on öeldud otse ja selgelt, mida öelda on tahetud. Ja teine asi, mis minu meelest on ikkagi veel tähendusrikkam, on see, et siin on konkreetsed nimed. Siin ei ole abstraktseid tegelasi kuskilt kaugelt, siin on konkreetsed inimesed. Ja need, kelle nimed on eluraamatus, need mõlemad on ka nimetatud, nii Abraham kui ka Laatsarus. Aga nimetatud ei ole loomulikult seda, kelle nimi
ei olegi kuskile kirja pandud ja keda keegi ei mäletagi enam. See rikas mees. Ja nüüd ongi peale vaadates siis aru saada, et tegelikult see ei olegi mingisugune mõistujutt, vaid see on üsna otsene jutt meile igal ajal, nii 2000 aastat tagasi kui ka täna. Ja eks meie oleme ju kõik ikkagi püüdlikud ja õppimisvõimelised, kes me siia kogunenud oleme. Ja seda nüüd, mida seal öeldud on, seda oleme me ju mitu korda lahanud ja kuulnud ja ma olen kindel, et keegi meist läheb täna ja loeb veel kodus seda kirja kohta. Aga siin on ju tegelikult suured asjad lihtsal kujul. Need on väga, väga suured ja väga põhimõttelised asjad, millest mitte iialgi mitte keegi ju mööda minna ei saa. Ja kui ta mööda läheb, siis ta on valinud omale selle tee, mis viib sinna põrgusse. Aga nüüd siis me mäletame ju väga mitmeid kirjakohti, kus on otse öeldud, et need on tähendamissõnad ja neid on ka siin Uues Testamendis ju ikkagi päris mitmeid. Aga siin me jõuame siis konkreetsete suuniste ja inimeste juurde, kes on meile eeskujuks seatud. Aga kelle me valiks eeskujuks? Kas siin jääb mingit kahtlust veel, et mõelda nüüd, et oi, ei tea nüüd, sellel on ka mõni hea külg, et tollel ka, nagu me inimestesse suhtume. Alati on kelleski ju midagi head. Aga mitte ka ei puudu see teine pool. Ja nüüd siis esimene probleem, mis näib olevat, on rikkus. Vot meil ei ole selline kogudus, kus oleks nagu hästi palju rikkaid ja istuvad ja väärikalt ja mõtlevad ikka suuri asju ja meil on ikkagi reeglina siin sellised keskmised toredad inimesed, kes mõtlevad suurtele asjadele Jumala riigis. Ja nüüd siis, mina ei tea, minul nagu ei teki mingit otsest seost, et ma peaks nüüd oma rikkusest nüüd loobuma, polegi teist õieti. Et selles mõttes ma ei oska nüüd siin sõna võtta. Aga samas on ka Jumal meid nii palju armastanud, et me ei pea olema paisetes, kellegi värava juures, kellegi almustest elama. See on tegelikult suur arm, mis on ka ju meieni jõudnud täna ja praegu. Kui nüüd mõelda, mis oleks saanud sellest vaesest Laatsarusest, kui ta oleks oma sellest olukorrast pääsenud eluajal. Kas see oleks talle olnud õnnistuseks? Kas see oleks talle olnud kiusatuseks? Kas ta oleks selle vastu pannud? Ma arvan, et meie seas võib-olla ei ole kedagi, kes teda nii hästi oleks tundnud, aga Abraham teadis teda. Ja Abraham oli ju see, kes võttis ta oma põlvedele. See tähendab, seisis siis tema eest või hoolitses tema eest või tõmbas ta sinna taevasse mingil moel. See vähemalt on siin
selles tekstis olemas. aga on olnud ju maailmas palju selliseid asju, kui inimesed on järsku pääsenud oma tohutust vaesusest, saanud rikkaks. Ma ei mõtle lotomiljonäre või kedagi selliseid toredaid inimesi, kellest paljud on ka väga kurva saatusega, sest ega siis see uus väljakutse, milleks sa ei olegi valmis, mis tuleb nii järsku, ega see ei tarvitse olla ju lihtsam. Ja ausalt öeldes mulle tuli meelde üks lugu, mis üle maailma lendas nagu kulutulena 2009. aastal. Mäletate ikka või? See oli ju justkui alles hiljuti. Ja 2009. aastal tuli Budapesti linnast üks teade, et 2 venda, kelle nimed me ka teame, sellepärast et see on päris lugu, see on Zsolt ja Géza Peladi, nemad elasid Budapesti lähedal koobastes, on olemas sellised kohad keset Euroopat, toitusid jäätmetest ja neil ei olnud oma kodu. Meil on ju ka siin linnas selliseid inimesi. Igal pool on neid. Ja nemad olid ka sellised. Aga mis siis juhtus 2009. aastal? Juhtus järsku selline lugu, et need vennad koos ühe õega, keda nad ei tundnudki, kes elas Saksamaal, pärisid 7,7 miljardit eurot. Pärisid. Ja nad ei olnud enam seal. Nad tahtsidki sealt ära tegelikult, nendest tuleb välja, nendest koobastest seal Budapesti lähedal. Ja võib-olla nad ei jäänud ka isegi Ungarisse enam elama. Asi nii, et nende ema oli olnud sellisest rikkast perekonnast ja sakslane ja oli neid mingil hetkel maha jätnud ja siis oli ka isa neil surnud ja vennad olid siis jäänud oma pead, aga selle ema venna naine Saksamaal suri ja Saksamaal on ju üks väga põhjalik rahvas. Seal kohe elabki selline tore rahvas, kes on seadnud selle üheks väärtuseks, et olla korrektsed, põhjalikud ja õiglased. Ja Saksa seaduste järgi tuleb otsida ikkagi sugulased üles ja pärivad ju kõik võrdselt. Saksa seadused on teistmoodi natuke kui meie omad, aga see tuli siis teha ja millest siis advokaadid raha saavad? Ikka sellepärast, et nad ju tegutsevad ja nii nad siis rõõmsalt hakkasid tegutsema. Ja otsisid üle kogu lähiilma seal neid sugulasi ja siis lõpuks pöördusid mingi jutu peale, sest ega inimene ju eluajal päris nähtamatu ka ei ole ja see, kes siis elas seal Ungaris, see naisterahvas ikkagi ju jättis mingi jälje ja pöörduti igal juhul Budapesti suunas ka. Ja seal siis tulid appi loomulikult meie vennad ja õed Kristuses. See oli siis Malta ordu, katoliikliku Malta ordu selline haru, mis on siis heategevusega tegeleb, mis muideks praegu ka on väga aktiivselt Ukraina sõjapõgenike majutamisega ja toitlustamisega tegeleb, sest tema see peakorter, selle haru peakorter kohalik seal ongi
tegelikult napilt üle Ukraina piiri, seal kus ungarlased elavad Ukrainas. seal on see haru tegelikult. Ja tehtigi tööd, nähtigi vaeva ja need vennad kisti sealt koobastest välja valguse kätte. Ja mida need inimesed siis tahtsid? Mis on esimene soov? Muideks, see on võetud otsenägu, jälle inimese otsene kõne, nendest vendadest siis, Geza Beladi, 43-aastane mees ja temast on nagu rohkem nagu pilte oli ka, mäletan, see teine vend oli kuidagi varjus. Tema ütles, mis on tema kõige suurem soov. Ja tegelikult minu meelest see on väga hea siin meenutada, sest see on üks nendest, mis paljudel võib olla, aga tundub selle tõttu ka nii lihtne. Vot nüüd saan ma elada normaalset elu. Ükski naine ei vaadanud seni minu peale, sest mul ei olnud kodu. Ja nüüd saan ma elada normaalset elu. Eks ole? Ei ole suuri sõnu suurtest probleemidest maailmas, need tulid ilmselt hiljem, aga ta tahab elada normaalset elu, tahtis elada. Ja see võimalus avanes. Ainuke asi, et kui osav on see inimene pärast oma elu juhtides ja tegelikult on nendega kõik hästi, ma loodan, ja nad on meedia eest eemale tõmmanud, sest meedia on üks selline tore asi, mis inimest nagu niimoodi ergutab igas talle vajalikus suunas ja paljud konfliktid on ka sellest nagu põhjustatud, et inimestel, kellel on võimalik, hoiavad vahest sellest kõrvale. Ja need vennad muideks on hoidnud. Aga nüüd siis 6,6 miljardit on väga suur raha. Aga seda raha ei vii ju kaasa taevariiki, kui sinna peaks üldse läbi murdma. Seda raha ei vii kaasa isegi sellesse kohta, mida on nimetatud tollal siis Sheol ehk siis allmaailm või põrgu. Ja tegelikult minu jaoks on vähemalt selles kirjakohas siin päris palju selliseid kohti, kus tuleks mõelda ikkagi oma elu mõttele ju. Mitte sellele, et kes siin kannatab vähem, kannatab pärast rohkem või ühte ja teist pidi. See on üks tasand. Aga teine asi, mis meid kõiki otseselt ikkagi puudutab, on see, et tuleb elada Moosese ja prohvetite kirjakohtade järgi. See on ju tegelikult lihtsalt öeldud. See, et me peame praegu rääkima 2000 aastat tagasi elanud inimestest, ei muuda väga palju, sest sellised inimesed on ka tänapäeval meie ümber. Ja ma ei kujuta ette, kuidas see
pääsemine tänapäeval käib. aga Jeesuse ajal oli ju, mäletate, see rikas noormees, kes kõiki käske oli pidanud, küsis, et mis ma veel pean tegema. Ja mäletate ju see kohta Matteuse evangeeliumis 19:21. Jeesus ütles, et müü oma vara maha, jaga see kõik vaestele ja kõnni minu järel. Aga see oli väga raske siis ja see on ka väga raske praegu. Me ei olegi muutunud. Kuigi me oleme läbinud sellise kohiseva tsivilisatsiooni, mis paljusid kindlasti üle universumi paneks kadestama. Aga mis me siis kuulsime? Me kuulsime tegelikult ju seda, et kõik otsustatakse ikkagi meie eluajal ja meie hinge järgi. Kuidas meie hing õnnestub hoida, see ongi ju see, mida Jeesus on tahtnud meile siin edasi anda. Ja et ta sellise loo rääkis. Ta rääkis selle ju nii, et jüngrid istusid kõrval ja vaatasid talle otsa. Nendele oli see vajalik. Istusid variserid seal samas, sest tegelikult see kirjakoht on ju, me võime isegi öelda, mis ajast. Ta on oktoobrist aastal 32, siis kui Jeesus tuli Galileast, läks sealt Galilea ja Samaaria vahelt või siis Pereast veel teiselt poolt Jordanit ees läbi ja läks ju Jeruusalemma lehtpuude majade pühadele. Ja see sellel ajal on, sügisel. Ja nii ta pidi siis olema. Aga sõnum on ju igavene. See ei aegunud seal 5 aastat pärast 32 aastat ega ka veel 1000 aastat hiljem. Seda sõnumit on meenutatud Euroopas mitu korda, väga tõsiselt. Esimest korda, kui oodati maailma lõppu, mäletate, see oli alles hiljuti, see oli natuke üle 1000 aastat tagasi. See oli aastal 1000, kui oodati, et kõik maailm lõpeb. Ja küll leidus siis väga palju inimesi, kes kõik oma maise vara tõepoolest maha müüsid. Osa prassisid selle maha, aga teised jagasidki vaestele. Ja küll oli nende imestus aastal 1001, et maailm veel kestab ja nende varandus on läinud, aga nii see elu on ju. Et ega seal enam parandada palju ei ole. Ja nüüd siis ongi nii, et kirjakoht on meil kuuldud ja tuttav ta ju meile oli, eks ole. Mõtted on meil käinud selle ümber. Aga need prohvetid ja see Mooses on jätnud meile väga palju nüansse, mida me iga kord, kui me nende poolt kirjutatu või nende poolt edasi antu jälle ette võtame, saame natuke jälle targemaks. Aga inimese tarkusega on ju niimoodi, et seda ei saa kunagi küllalt, sest niikuinii sa unustad sellest tähtsama osa varsti ära. Nii et paar lihtsat loosungit, paar lihtsat
juhtnööri eluks, on tegelikult ühel pühapäevasel päeval meile kõigile ju väga vajalik. Aga nüüd siis me tõuseme ja palvetame. Issand, maa ja taeva looja, me oleme tulnud siia kotta, et kuulata sinust, ülistada sind ja rääkida sinust. Issand, lase meie südamed avaneda sinu sõnadele. Issand, lase meie südamed avaneda Moosese ja prohvetite sõnadele. Issand, õpeta ja hoia meid, et me ei peaks seda kahetsema igavikus. Issand, kalasta meile, kes me oleme nõrgad ja rumalad ja nõutud paljude asjade ees, mis meid elus ootavad. Selle elukülluse, selle kauni suure maailma sees on palju kiusatusi. Issand, aita meil neid näha, nendest hoiduda. Issand, ära lase meil muutuda uhketeks. Issand, ära lase meil kaotada lootust. Ja issand, ole meile kõigile armuline. Aamen. Võime jääda seisma ja laulda ühiselt lõpetuseks laulu 324. Õnnelik selgus Jeesus mul on. Kristus,
meie issanda Jeesuse Kristuse arm, Jumala Isa armastus ja püha vaimu osadus olgu ja jäägu meie kõikidega. Aamen.